Bonzour tou manm onorab e bonzour tou manm piblik ki alekout e pe swiv deba Lasanble Nasional. Bomatin, avan nou koumanse, mo ena de manm ki mo'nn ekri e mo'nn demann zot pou fer enn apology to the House. Mo remarke ki Onorab Sebastien Pillay, li enn ladan, li absante e li lor mision aletranze. Le deziem manm ki mo'nn ekri, se Onorab Audrey Vidot. Alor, mo ava donn ou laparol, Onorab Vidot. Mersi, Msye Speaker. Bonzour, Msye Speaker. Bonzour tou manm e tou dimoun ki alekout. Msye Speaker, dernie sitting, merkredi pase, a trwa repriz, mo ti'nn lev mo lame kouma enn manm pou mwa koze lor deba, amenn mosion par Onorab De Commarmond. E ler mo ti pe kit lasal, ankor mo ti pe sey dir ou ki mo'nn demann permision pou mwa koze, ou pa'nn les mwa, e ou ti'nn dir mwa pou dir mo lider walk out. E mo kone mo'nn, san ou lotorizasion, mo'nn met on mo mic e pou sa mo ava apologize. Mersi. Mersi, Onorab Vidot. Apology accepted. Mo ena ankor kominikasion pou mo fer. Eski ena pou fer avek, ou pe raise en point of order, Onorab Ghislain? Mo pe fer communication from the chair. Les mo ava fini avan. Bon, deziemman, mo pou adres sa kestion koup lapey. Lider lopozision ti fer sorti ki mwa, mo bizin regarde, e li ti inplore ki lapey bann manm ki'nn walk out pa gagn koupe. Mo pa ti fer enn desizion lor la akoz mo ti anvi regarde exakteman kwa ki lalwa i dir. Mwa osi, i pa mo lintansion, mo pa anvi ki nou fer sa, ki nou exers bann lalwa rizid koumsa. Me apre ki mo'nn vwar lalwa, National Assembly Emoluments Act 1993, e ki ti gagn amande an 2007, e ti fer provizion ki ler enn manm i absante without the leave of the Speaker, ki son lapey i gagn koupe par 1000 roupi. E Speaker Herminie sa lepok inn exers sa lalwa a plizier repriz. Mo, parey mo'nn dir, mo ti a swete ki mo pa ti ava dan sa pozision pou mo fer sa. Me si mo akt otreman, savedir mo pe al kont lalwa. Mo pe akt kont lalwa. Dapre lalwa ki mo bizin adere, bann manm ki ti walk out semenn pase, zot lapey i gagn dezorme koupe par 1000 roupi, a lexsepsion Onorab Basil Hoareau, ki pa ti prezan ler sa walk out ti gagn stage. So, vwala mo desizion ki mo'nn pran. Parey mo dir, i pa enn desizion ki fasil, me lalwa i dir koumsa. Me sa ankor, dan sa siziem Lasanble kot nou pe reviz boukou bann kiksoz ki konsern bann manm, I'm sure nou Standing Orders Committee osi, i ava osi regard sa lalwa ki diriz enn tipe kondwit bann manm Lasanble. Ok, so, vwala mo pozision lor la. Avan nou kontigne nou biznes, mo ava donn laparol Onorab Ghislain. Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, parey mo'nn dir, mo ti oule raise a matter of privilege anba Order 36, nou Standing Orders. Mr Speaker, mo oule raise sa matter of privilege an relasion avek mo drwa pou koze e partisip dan deba kouma enn manm Lasanble ki gagn proteze anba lartik 102(1) nou Konstitision. Ok? Mr Speaker, dan dernie sesion Lasanble, merkredi le 11 avril 2018, mo ti'nn lev mo lame pou mwa indik ou, Mr Speaker, ki mo ti anvi intervenir lor sa trwa mosion, apre ki mo ti'nn lev mo lame e mo ti'nn mem gard mo lame anler, ou, Mr Speaker, ou pa ti donn mwa drwa koze, me plito ou ti redonn Onorab Leader Lopozision drwa koze, mem si i ti'n deza koze oparavan, e apre donn laparol Onorab Leader of Government Business, mover mosion, pou fer son right of reply. Efektivman, Mr Speaker, ou ti pe ferm deba lor sa trwa mosion e ou pa ti pe les okenn manm, inkli mwa, drwa pou koz lor sa mosion. Apre ki deba ti'n ouver lor sa trwa mosion, ti ena zis de manm, Onorab Ramkalawan e Onorab Sebastien Pillay, ki ti'n koz lor sa mosion. An dot mo, dan sa Lasanble, 33 manm, selman de manm ki ti'n partisip dan sa deba. Mr Speaker, mo'nn santi ki mo drwa ki gagn proteze par lartik 102(1) nou Konstitision, ki lalwa siprem nou pei, pa'nn gagn respekte par ou, Mr Speaker, avek tou respe, Mr Speaker. Lartik 102(1) nou Konstitision, i pli for ki ninport ki dimoun ki esey servi so lotorite pou anpes enn dimoun koze, e i pran tou presedans lor tou provizion nou Standing Orders. An dot mo, nou pa kapav servi enn provizion dan Standing Orders pou interfer avek drwa koze enn manm dan Lasanble ki gagn donnen par lartik 102(1) nou Konstitision. I mo swe, koman enn manm sa Lasanble, ki mo drwa koze e partisip dan deba i gagn respekte. Apre tou, nou tou isi dan sa Lasanble, avan ki nou ti pran nou lofis koman enn manm Lasanble Nasional, nou ti pret serman pou prezerv, protez e defann nou Konstitision. Mo ti ava apresie, Mr Speaker, lor labaz sa bann kiksoz ki mo'nn dir, ki ou donn mwa loportinite pou adres sa Lasanble lor sa trwa mosion. E Mr Speaker, anfin, mo oule osi, o non Lasanble Nasional, prezant mo leskiz avek Madam Luciana Lagrenade, ki ti la avan dan Lasanble, ki nou pa'nn mem kapav invit li omwin pou dir li enn ti bonzour. Mersi, Mr Speaker. Mersi, Onorab. Onorab, ou matter of privilege, mo'nn ekoute, mo'nn note e mo pou fer mo ruling deswit. Bon, swivan prezantasion mosion par Onorab De Commarmond, koman Leader Government Business, deswit Leader Lopozision ti fer son statement, ti fer pozision parti kler. Apre sa, Onorab Ferrari, apre ki ena serten lesanz, Onorab Ferrari inn move enn mosion ki anba Standing Orders, i ena tou drwa. Ler ou fer referans avek lartik 102 Konstitision, i vre ki i donn drwa bann manm pou exprim zot, pou koze. Me nou osi tou bizin mazine ki nou Standing Orders i pa al kont Konstitision. Nou Standing Orders i sorti dan Konstitision. Wi, i posib ena plizier kiksoz ki pa an ord ozordi dan nou zour, e se sa rezon ki Standing Orders Committee pe fer en review total. Me nou pankor fini e nou swe se ki par laniverser Lasanble, 25 an, an Zwiye, nou ava kapav fini e nou ava kapav pibliye. Sa bann issues osi tou, i pou gagn adrese. Me antretan, nou ankor pe akt lor Standing Orders 2009. Ler Onorab Ferrari inn move son mosion, son mosion inn segonde. E apre ki Onorab Basil Hoareau inn intervenir, mwa, koman Speaker, mo'nn adjourn. Mo'nn adjourn akoz anvi parey Standing Orders 23(1) i dir, i posib ki i ena lintansion ki mazoriter pe abiz lor minoriter. So, mo'nn servi sa lartik 23(1) pou adjourn, pou donn sans konsiltasion. Ler nou'nn retourne, lor floor kiksoz inn sanze. Mo'nn vwar ki ou'nn lev lame, e Onorab Audrey Vidot inn lev lame, me diskision ti pe gagn fer ant le de leaders. E ler lor kote LDS, lopozision, inn mentenir son pozision, mo santi ki mo'nn pran enn pozision drwat, omwin mo'nn ofer mover mosion, Leader of Government Business, the right of reply. Akoz sa mosion ki mo ti'n met on hold, move par Onorab Ferrari, ti'n fini fer provizion anba Standing Orders pou pran enn vot. LDS ti'n fini dir zot pozision i kler e napa okenn lezot manm ki pou koze e nou bizin move pou sa mosion pou pran enn vot. Se sa rezon ki mwa mo'nn donn laparol, omwin, ki mo pa ti oblize fer li, me omwin, mo ti donn laparol Leader Government Business pou li omwin fer son right of reply. Me nou kone ki'nn arive apre, kwa ki'nn swiv. So, mo respekte ou drwa, e vwala mo ruling ki mo'nn fer, se ki apre sa walkout, Onorab Leader Zafer Gouvernman inn forfeit so drwa pou li reponn, e la bomatin, mo bizin move the next step, kot mo ena enn motion ki'nn gagn segonde, ki mo'nn met on hold, e mo bizin move pou nou kapav pran desizion lor sa trwa motion ki Onorab De Commarmond inn met devan Lasanble. So, vwala mo ruling. Pou napa ankor deba, deba pa pe ouver, e nou pou al direkteman pou nou fini avek biznes ki nou ti'n koumanse semenn pase, avan nou al lor nou order paper normal. So, swivan motion moved by Onorab Ferrari, segonde par Onorab Afif, ki demande ki nou pran enn desizion lor sa trwa motion moved par Onorab De Commarmond, mo ava demande ki Lasanble i pran enn vot lor premie motion ki lir kom swivan: In accordance with Article 69(2) of the Constitution, I move that the National Assembly approves the nomination of Mrs Luciana Chantal Lagrenade to be appointed as Minister by the President of the Republic. Ou le, ou pa, wi, ok, ok, ok. Wi, nou pa ti ankor pran enn vot, mo ti met sa vot on hold. Mo ava zis demann Onorab Ferrari pou repet so motion, remove, pou bienet piblik deor, e apre nou ava move. Onorab Ferrari. Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, mo ti a kontan, anba Order 23, that you now put the question on vote to close the debate on these three motions. Mersi, Mr Speaker. Mersi, Onorab Ferrari. Lekel manm ki segonde? Mersi, Mr Speaker. Mo ti a kontan segonn sa motion. Mersi, Onorab Afif. Lor sa motion move par Onorab Ferrari, nou kapav pran enn vot. Tou manm ki an faver? Okenn manm ki kont? Madam Clerk. Mersi boukou, Mr Speaker. Mo rekord 18 manm an faver e 11 kont. Mersi. Bon, savedir motion inn gagn aprouve. Alor nou ava move pou nou pran enn vot lor sa trwa motion. Mo relir ankor premie motion ki Lasanble pou pran enn vot lor la. In accordance with Article 69(2) of the Constitution, I move that the National Assembly approves the nomination of Mrs Luciana Chantal Lagrenade to be appointed as Minister by the President of the Republic, yeah, the President of the Republic. Tou manm ki an faver? Okenn manm ki kont? Madam Clerk. Mersi, Mr Speaker. 11 manm ki an faver e 18 manm ki kont. Mersi. Bon, savedir premie motion inn gagn defet, li pa'nn gagn aprouvasion Lasanble Nasional. Nou ava bouz lor deziem motion. Deziem motion, li lir kom swivan. In accordance with Article 69(2) of the Constitution, I move that the National Assembly approves the nomination of Mr Patrick Alain Payet to be appointed as Minister by the President of the Republic. Mo demann tou manm ki an faver? Okenn manm ki kont? Madam Clerk. Mersi, Mr Speaker. Mo rekord 12 manm ki an faver e 18 manm ki kont. Mersi. Mersi, Madam Clerk. Savedir deziem motion inn gagn rezete, li pa'nn gagn aprouvasion Lasanble Nasional. Nou ava lor trwaziem motion. In accordance with Article 69(2) of the Constitution, I move that the National Assembly approves the nomination of Mr Billy Rangasamy to be appointed as Minister by the President of the Republic. Tou manm ki an faver? Okenn manm ki kont? Madam Clerk. Mersi, Msye Speaker. 18 manm ki an faver e 18, eskiz mwa, eskiz mwa, Msye Speaker. 12 manm i an faver e 18 manm i kont. Mersi. Mersi, mersi, Madam Clerk. Savedir sa trwaziem mosion osi pa'nn gagn aprouvasion Lasanble Nasional. Bon, sa i vedir ki sa trwa mosion pou sa trwa nominasion pou pos minis dan gouvernman pa'nn gagn aprouvasion Lasanble Nasional. Bon, nou ava kontigne avek nou travay lor Order Paper. Nou ena bann papers laid. Mo ava demann Madam Clerk pou zis lir bann papie ki'nn gagn laid before the Assembly. Madam Clerk. Mersi boukou, Msye Speaker. Nou ena SI 18 of 2018, Employment Exemption Order, 2018. SI 19, 2018, Misuse of Drugs, Appointment of Forensic Analyst Regulations of 2018. SI 20, 2018, Employment Act, Exemption nimero 2, Order of 2018. SI 21, 2018, Electronic Transaction Amendment Regulation 2018. SI 22, 2018, Electronic Transactions Affixing Digital Signature Regulations 2018. SI 24, 2018, Environment Protection, Environmental Levies Regulation 2018. Mersi, Msye Speaker. Mersi, Madam Clerk. Bon, an vi ki, ale, Onorab De Commarmond, mo donn ou laparol. Mersi, bonzour Msye Speaker, bonzour tou lemonn e tou dimoun ki alekout. Msye Speaker, anba Order 72, nou Standing Order, mo le move pou withdraw Bill International Business Companies Amendment Bill 2017. Mo ti'n fini koz ek Clerk lor la, ki inn deza gagn fer first reading. Inn deza first reading, mo ti'n dir. Ok, mersi Onorab De Commarmond. Madam Clerk, ou a note. Mersi. Bon, an vi mouvman minis, nou ena enn PNQ plus enn urgent question ki'nn la enpe letan, ki mo'nn allow, i ena serten similarite, me mo'nn aksepte ki zot toulede inn pas tes admisibilite. I ena kestion irzan pou Onorab Aglae, ki ena pou fer avek sitiasion prizon Montagne Posée. E yer bomatin, Leader Lopozision osi to'nn avoy enn PNQ lor insidan resan ki'nn arive pandan wikenn kot prizon Montagne Posée. An vi availability minis, nou pa pou kapav pran sa de kestion bomatin, me nou pou pran demin. Demin napa cabinet meeting e minis inn pare pou li vini demin bomatin pou deal avek sa de kestion. E an vi sitiasion minis Adam osi, minis Lasante, mo'nn gagn enn koze avek li semenn pase, son statement lor lasante, li pou pran sa demin matin. Me ozordi pou vini pou li prezant sa Bill Seychelles Human Rights Commission. Me an vi ki la bomatin, li pe attend to enn business, enn urgent business kot son minister. Minis pou available, Madam Clerk, kiler? 10h30. So, si zot dakor, swa nou adjourn la, nou pran sa premie break la, nou ava repran 10h30, instead of nou break 10h30, nou ava repran 10h30, minis a prezant sa Bill Human Rights, e nou ava kontigne all the way ziska midi, e apre midi nou a kontigne avek lezot mosion. Akoz apre sa, nou ena mosion ki pe swiv. Yes, Onorab Ramkalawan. Mr Speaker, bonzour e bonzour tou bann koleg MNA e tou dimoun ki alekout. Mr Speaker, mo ti ava move ki olie ki nou adjourn la, nou fek komanse, i 9h25, mo krwar ki ou ena lotorite pou ou sanz inpe order paper avek tou bann kiksoz ki ou'nn dir. Mo ti ava propoze ki nou al direk lor motion, nou koumans motion deswit, e apre sa, at least nou ava ena nou 1 erdtan, nou ava ena nou 1 erdtan ziska 10h30 pou nou koumans avek motion, premie motion lor order paper. E apre sa, si minis pe vini 11h, nou ava pran sa Bill, nou ava adjourn motion e nou ava kontigne apremidi. Mo pe dir sa pou nou kapav bouze, pou nou kontigne fer travay. Mersi boukou. Bon, ena enn propozision gagn mete par Leader Lopozision. Mo ti a kontan gagn pwennvi Leader Zafer Gouvernman, Onorab De Commarmond. Ena enn propozision gagn mete, mo ti a kontan gagn pwennvi. Deside, Mr Speaker. Bon. Bon, non, non, non. Non, non, i ok, i ok. Pa pe mank respe, si mwa mo dir non, nou put to the vote, mo, I mean, ok. Pou mwa, i enn senp kiksoz. Mersi. Sa Speaker, i kapav rule lor la, i kapav desid lor la. I mean. Me boukou, yes, mersi Onorab De Commarmond. Boukou desizion nou pran atraver konsansis. Malgre diferans ant le de kote, nou tou nou kone pou dir sa siziem Lasanble inn fer boukou travay. E boukou travay inn vinn atraver konsansis. Napa enn moman kot petet zot inn dir pou dir, mem manm piblik deor inn dir ki travay inn gagn bloke akoz enn kote oubien lot kote. Travay inn gagn fer atraver konsansis e mwa ozordi ki Speaker, ki dan Chair, mo apresie sa relasion. Nou kapav ena nou diferans isi dan Chamber, me nou kone bann komite i travay, i marse, e se sa rezon ki mwa, mo anvi travay de sa fason, ki ena enn propozision e mo extend lor kote pou regard ou pozision. Mr Speaker. Yes, Onorab De Commarmond. Si nou pou vinn lor konsansis, mo krwar nou pou fer enn lot deba dan sa Lasanble. Ok? Ou rapel tre bien, semenn pase, letan nou ti demann pou adjourn, nou ti tonm lor konsansis. Sa konsansis pa ti gagn respekte, en. Mo pa pou al dan detay lor la ozordi, me selman, si ou le pou nou koz lor la ankor, nou adjourn la, nou ava koz lor la. Me selman la, pou mwa, mo war sa i enn senp matter ki the Speaker i rule, i kontigne. Se sa rezon ki ou war mo'nn dir koumsa. Bon. Mo pa'nn dir sa pou mank respe pou ou. Mersi, Onorab. Mo'nn dir sa pirman kouma mo krwar sa pa ti bizin de trwa lezot dimoun pou dir i ok, pa ok. Mo krwar sa i enn straightforward thing ki ou rule. Akoz sa motion i deza lor order paper. Ou deside, nou go, nou ale, nou fer. So, mersi. Mersi. Order, order. Mersi. Mr Speaker, si toultan ki nou pou koze, lot kote i pou interfer koumsa, e taler, les mwa dir kiksoz. Taler osi, Onorab, Onorab. Pa trakase. Onorab, pa dir, pa dir, pa dir. Aret la, akoz mo pe al adres sa sitiasion. Mo pe al adres sa sitiasion. Ou konpran ki mo pe sey, kot mo pe vini. Anou pa fer ki Lasanble i deroul dan enn landrwa kot i ena. Nou'nn komanse, Mr Speaker. Bon, bon, mo anvi ki ozordi nou ena enn lord dan sa Lasanble. Mo anvi ki ozordi ler enn manm, mo donn li laparol, lezot manm i respekte son drwa. This is the way ki mo pe rule ozordi. Onorab Georges. Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, kouma enn manm Lasanble e Chair Standing Orders Committee, mo krwar mo devwar pou aport a ou latansion Order 22(5) lor sa propozision, anou pran 1 erdtan travay apre adjourn. Mo pa krwar ki sa desizion i kapav gagn pran an avans. Mo krwar se sa manm ki pe koze 10h30 oubien 11h ki kapav fer sa motion pou adjourn the debate to another date. Mo zis port sa a ou latansion pou ou kapav pran enn desizion lor sa kestion ki devan ou. Mersi, Onorab Georges. Bon, Standing Order i gid nou e anba Order 95, koman Speaker, mo pe rule ki nou kontigne avek travay. Nou ena enn motion, mo krwar i fer de semenn i lor Order Paper. E mo ava demann mover motion, Onorab Chantal Ghislain, pou prezant so motion. Onorab, laparol i pou ou. Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, motion devan Lasanble ozordi, i lir koumsa: Lasanble Nasional pe demande ki gouvernman i seryezman met an plas bann polisi e pran aksion pou ankouraz nou popilasion pou adopte en meyer kiltir lavi, stil lavi. Mr Speaker, mo anvi, zis avan mo koz lor la, fer enn ti alterasion dan sa motion, pou ranplas enn mo, anfet de mo par enn mo, ki ava lir koumsa prezan: Lasanble Nasional pe demande ki gouvernman i seryezman revwar, dan plas met an plas, seryezman revwar bann polisi e pran aksion pou ankouraz nou popilasion pou adopte en meyer kiltir stil lavi. Ok, Mr Speaker? Yes, move motion. Mersi, Mr Speaker. If we could give every individual the right amount of nourishment and exercise, not too little and not too much, we would have found the safest way to health. Mr Speaker, sa i sitasion Hippocrates, sa fizisien Grek, mie koni koman Father of Medicine. Enn sitasion ki formil enn lavi an bonn sante ki Hippocrates ti propoze plis ki 2000 an pase. E parey mo'nn dir, Lasanble ozordi, mo'nn met devan Lasanble ozordi sa motion ki pou lir parey mo'nn dir oparavan. E sa motion i ena de konponan, Mr Speaker. Premierman, lor kestion polisi e dezieman, lor aksion. Mr Speaker, enn popilasion ki pa an bonn sante, i ena enn linpak direk lor nou sistem lasante e i ena gran risk vinn enn fardo ekonomik lor nou pei. Sesel inn touzour gagn vwar koman enn bann pei tre ris lor kontinan Lafrik. Pandan ki i pe tenir premie pozision pou devlopman imin e pli o GDP par capita, me i pe osi tenir 25em pozision parmi bann pei ki ena enn popilasion avek enn pli o poursantaz dimoun ki tro gro. Nou popilasion inn eksperyans enn sanzman konsiderab dan nou patern manze e stil lavi, ki fer inn amenn enn logmantasion alarman dan bann maladi kardiovaskiler tel ki diabet, tansion, maladi leker e lezot non-communicable diseases tel ki kanser, malad lefwa e rognon. Me se bann maladi kardiovaskiler ki lakoz mazer bann lanmor Sesel. Statistik inn montre ki an 2014, ti ena enn total 725 lanmor e ladan 202, egal a 28%, ti zis bann maladi kardiovaskiler. 2015, enn total 103 lanmor, konpare avek 725 an 2014. Maladi kardiovaskiler ti kontribie 31%, savedir 216 total lanmor. 2016, ti ena enn gran logmantasion dan total lanmor, 747 an tou, konpare a 703 an 2015. Ankor logmantasion dan kantite lanmor bann maladi kardiovaskiler, 33%, ki ti egal 249 lanmor. 2017, enn total 748 lanmor ki ti gagn raporte, konpare a 747 an 2016. Me zis ekout sa gran logmantasion dan lanmor an rezilta maladi kardiovaskiler, 39%, ki egal 289, konpare avek selman 249 an 2016. Mr Speaker, an 2015, Sesel, atraver Minister Lasante, an kolaborasion avek Minister Ledikasion, ti fer de letid mazer atraver bann lekol lor Mahé, Praslin e La Digue. Sa letid ti ena pou bi konn bann fakter de risk ki pe afekte nou bann adolesan e zanfan ant laz 13 a 16 an. Letid ki ti montre ki enn dan kat etidian ena enn problem lapeze ki tro o. Sa rezilta inn gagn vwar kouma tre alarman par lasante piblik nou pei e i indike ki pli nou ena plis zanfan ki tro gro, plis dimoun pou devlop diabet, tansion e lezot maladi kardiovaskiler e lezot konplikasion lasante. Deza, noumem, nou ena plis ki 75% nou popilasion adilt ki ena problem lapeze tro o. Inn prouve ki konsomasion an ekse bann fast foods, parey hamburgers, chips, bann lezot manze fri, tro boukou disik ek disel, konsomasion lalkol an ekse, sigaret, drog, zot ena bann lefe serye lor nou lasante. E tou sa bann kiksoz ki mo'nn mansione, i an rezilta direk nou stil lavi, swa ki nou fer dan nou lavi, swa lor kwa ki nou konsome e kantite osi ki nou konsome. Nou'nn koz lor tretman spesialize, ena enn kantite kondision lasante koumela ki'nn vinn direk an rezilta nou stil lavi e ki pasian prezan i bizin lasistans tretman spesialize. Nou kapav redwir sa nonb konsiderableman si selman nou adopte enn bon stil lavi. Mr Speaker, ozordi, si ou pas dan ninport ki magazin atraver pei, bann premie kiksoz ki ou vwar lor letazer, se tou sort kalite, groser e kouler pake chips inporte ki napa okenn benefis alimanter, ki gagn klasifie plis kouma gonaz dan nou lalang kreol. E lor letazer pli o, ki'nn aligne dan divers kalite, kouler boutey, se lalkol. Ena mem ki apard dan zot magazin, zot inn ouver enn lot ti bout lamem dan kote kot zot vann zis lalkol. I fer ou demann kestion, boukou kestion lor lakantite forex ki al dan linportasion lalkol e tou lezot kalite gonaz ki napa okenn valer nitritiv. Par kont, ou al dan chiller lamem obor, ou kapav konte lor ou ledwa ki kantite e variete fri e legim fri ou kapav gagne. La zot inn flood marse avek enn variete kalite labier inporte. E tre inkietan, se ler ou regard so poursantaz lalkol lor la. Enn ki'nn vreman sok mwa, se sa kalite mark labier ki apel Amsterdam. So poursantaz lalkol i varie ant 11 a 1%, 15% e so pli o i ale ziska 18%. Deza, 18% i fini bit dan kategori spirit, e still sa prodwi i ankor pe gagn kategorize kouma labier. Donk, aksion imediat, se ki gouvernman atraver Minister Finans, i bizin seryezman kontrol linportasion sa bann kiksoz ki fer dimoun plis ditor ki dibien, e ki pe osi inpakte lor nou servis lasante e lakantite larzan ki gagn depanse pou tretman sa bann maladi. San kont lakantite dimoun ki pe viv avek bann konplikasion lasante an rezilta konsomasion an ekse lalkol, sigaret, drog, manze gra, disik ek disel. Zis atraver statistics, nou kapav vwar sa kantite outlet ki ena license pou vann lalkol. Lexanp, zis enn ti kominote parey La Digue, avek enn popilasion zis 2836 dimoun, i ena 17 landrwa ki vann lalkol. Anse Royale, popilasion 4281, i ena 27 landrwa ki vann lalkol, ki gagn license pou vann lalkol, Mr Speaker. Mont Buxton, popilasion 3173 e 23 outlet ki vann lalkol. Mont Fleuri, popilasion 3512 dimoun ki reste dan sa distrik, 24 outlet ki vann lalkol. Mr Speaker, mo pa'nn kapav al lor tou bann distrik, me sa bann ki mo'nn nome, i bann ki tre alarman. Gro kestion pou nou bann dirizan ki fer lalwa ozordi dan sa Lasanble. Mr Speaker, patern nitrision nou popilasion inn sanz konpletman. Nou nepli konsonm sa kantite legim ek fri lokal, pwason e lezot prodwi lokal tel ki patat, mayok, friyapen, me nou'nn swazir plito pou konsonm plis bann prodwi inporte tel ki diri, lafarinn, minn lasoup, bann manze dan bwat konserv, limonad, laviann e boukou lezot ankor ki tousala i ranpli avek lagres, disel ek disik. Plis larzan inn amenn nou pli pros avek teknolozi e san gran zefor, inn fer inn vinn pli fasil pou nou gagn sa ki nou bizin pou manze, par zis rantre dan nou loto, al kot en supermarket, kontrerman a nou bann zanset ki zot ti bezwen kontant li avek en senp ti repa a baz bann prodwi ki zot inn kiltive zot mem kot lakour apre en lazourne trimouse dan sa gro ker soley. Lexersis ek lasante i de mo ki devret rezonnen dan lavenn tou Seselwa. Mank lexersis ek aktivite fizik inn fer nou vinn en popilasion ki fizikman pares. Ankor, teknolozi inn pran kontrol. Sa kantite erdtan ki nou pase devan televizion, laptop, lor telefonn, lor bann rezo sosial e lezot gadget elektronik i inkietan. Zanfan nepli trouv li itil pou al zwe deor, grinpe, sote, taye e anpandan partou. Pou nou bann zanfan ki'nn konn en lanfans koumsa, ti gou e ti amenn so benefis. Me domaz, ozordi nou'nn bliy tou nou kiltir en lavi ranpli avek aktivite fizik. Mr Speaker, drwa iniversel pou tou Seselwa manz en repa i spesifie ki nou bezwen manz sifizaman kalori e drwa pou en repa fortifian pou garanti en bon lasante pou nou grandi e devlope dan tou staz lavi tou Seselwa. Me avek sa sanzman nou stil lavi ki pe met nou lasante a risk, inn fer ki nou'nn devlop plizier polisi relie direkteman ouswa indirekteman lor size manze e sekirite alimanter. Parmi, i annan 2017 a 2018, lanse an Novanm 2007, Stratezi Sekirite Alimanter, 2018-2011, lanse Me 2008, ti devlope an rezilta kriz ekonomik mondial kot IMF ti inpoz en program restriktirasion ekonomik pou Sesel. Polisi lor biosekirite, en National Medium Term Priority Framework devlope avek sipor FAO pou idantifie bann landrwa priyorite kot FAO i kapab siport sekter lagrikiltir Sesel. Polisi nitrision pou bann lekol ki ena bi adres bann bon labitid pou manz bann manze ki an bonn sante, i donn en platform pou inplimant bann stratezi e inisiativ pou asire ki bann etidian i gagn sa ledikasion lor nitrision. Sa polisi i gagn servi pou koordinn tou laspe nitrision dan curriculum lekol selman, tuck shop dan bann lekol e provizion pou school meals. En bon nitrision i neseser pou devlopman bann zanfan pou zot vinn bann adilt ki prodiktiv. I osi ena polisi lor lapes, Gid Alimanter 2008, ki labaz ledikasion lor manz an bonn sante e i target polisi 2 an e plis. Apre osi, i ena polisi lor The Hospital Infant Feeding Policy, en polisi ki ankouraz bann mama pou donn tete baba omwin ziska laz 2 an. Wi, Mr Speaker, i ena diferan polisi an plas. Me ler ou pas atraver sa diferan polisi, tousala pe fer sakenn son bout dan zot kwin. Me Sesel limem, kouma en pei, napa en polisi nasional an se ki konsern manze, nitrision ek sekirite alimanter. An dot mo, en polisi nasional ki pou regroup tou bann stakeholders ki inkli minister, departman, linstitision, NGO, media e lezot ki ena en rapor direk avek ledikasion lor nitrision e nou konsomasion toulezour ki inpakte lor nou stil lavi. En tel polisi i a fer ki ler en minister ouswa lazans i met en polisi an se ki konsern manze, stil lavi, tou lezot departman, minister e lazans pou bezwin form parti dan linplimantasion sa polisi. Mr Speaker, mo'nn koz lor konsomasion e akse an abondans avek lalkol, san bliy bann ki pe prodwir lokalman, Ti Pom, i ena mem en lepok, ou ti'n tann nom Windowlin, Tio Mitio, Number One, tou sa avek en poursantaz lalkol boukou tro o ki pe fer nou bann zom, fam, per e mer de fami ensi ki nou lazenes revolte dan bann lakour. Logmantasion dan bann violans domestik e lezot fleo sosial. Me anou get enn kou lor kalite manze. E la, mo pe koz spesifikman lor enn konponan dan bann manze ki nou inporte. E sa i trans fat ouswa lagres ki pa satire, unsaturated fatty acid. Sa kalite lagres i natirel, an pti porsion dan lanatir. E se pou sa rezon ki pli meyer ki nou konsonm laviann ki nou prodwi lokalman olie inporte. Me danze se ki bann lindistri prodiksion manze i prodwi sa bann lagres dan zot faktori, mem an servan lagres vezetal. Sa kalite lagres i gagn vwar koman lagres pli danzere, lefet ki lakoz bann maladi kardiovaskiler, tel ki malad leker, e ensi ki enn kantite lespes kanser. Boukou pei inn redwir prodiksion sa kalite lagres dan zot bann lindistri pou vinn 0.5. Me sa ki bann exper medikal pe dir, se ki 0.0 trans fat dan bann prodwi ki nou konsome. E omwin sis pei Lerop inn fini ban linportasion ensi ki prodiksion bann manze ki ena trans fat ladan. Sesel, sa kalite lagres ankor trouve an abondans. I gagn trouve dan bann delwil vezetal, parey sa mark delwil turkey, margarinn, sertin biskwi, bann bwat konserv parey luncheon meat, bwat bef, lezot prodwi legim dan bwat, margarinn, bann manze ki'nn fini kwi, bann snacks ki nou konsider koman gonaz e boukou lezot ankor, akoz zot servi sa bann lagres pou zot prezerv sa bann manze. Mr Speaker, lexersis ek lasante i de mo ki devret rezonnen, parey mo'nn dir, dan lespri tou Seselwa. Inn ler pou konsider bann lezot laspe devlopman nou pei. Nou nepli mars sa kantite zistans pou ariv lekol, travay e lezot destinasion. Topografi nou bann zil, sirtou Mahé, i fer li difisil pou sertin linfrastriktir semin pou permet nou adopte enn lot fason sirkile, apard ki dan enn loto. Me ena boukou landrwa ki nou kapav fer kiksoz. Mo pran enn housing estate parey Perseverance. Landrwa i plat, lespas i ena. Konsider enn track spesial toudilon sa bann semin pou permet ki nou popilasion osi i kapav servi bisiklet koman enn alternativ pou deplase. Ed sa bann zabitan pou kiltiv sa nouvo stil lavi. Roche Caiman i enn lot landrwa kot nou kapav inplimant konstriksion sa bann track zis pou bisiklet toudilon semin. Avek sa kantite loto ki pe sirkile lor semin, lizour kouma aswar, lakantite karbonn ki gagn large dan ler dan enn mem moman, i devret enn pwin konsern. Polision ler i pa bon pou lasante. Ena enn lot alternativ pou dimoun deplase, i a permet ki dimoun i fer plis lexersis, mwins transpor ava pe roule anmemtan. Mr Speaker, lapel spesial a nou bann madam. Resers inn montre ki 74% nou popilasion madam i overweight e 43% i obez. Sa i alarman, prenan kont ki 90% bann madam koumsa Sesel ki responsab enn lakour. Se nou mem bann madam ki okip nou bann zanfan. E pli inportan, se nou mem bann madam ki okip nou bann zom ler zot malad. So lasante nou bann madam i devret vinn pli inportan. Mr Speaker, an konklizion, lasante i nou responsabilite, nou fason viv osi i nou responsabilite. Me nou pa vedir zis mwa, ou e zot kouma enn individi, me nou i vedir tou individi ensi ki gouvernman pou asire ki nou viv an bonn sante e ki nou fer bann bon swa pou bienet nou prop lekor. Mr Speaker, I beg to move. Mersi, Onorab Ghislain. Okenn manm ki segonn mosion? Onorab Vidot. Mersi, Mr Speaker. Mo le segonn sa mosion avek ou permision, si ou permet mwa pou intervenir. Go ahead, Onorab Vidot. Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, gouvernman so vizion se pou tou dimoun dan Sesel i atenn enn pli o nivo lasante fizik, sosial, mantal e spiritiel e viv an larmoni avek lanatir. Mosion Onorab Ghislain i enn ki tous sa vizion e fer ki konteni sa mosion i ena so merit. Mr Speaker, atraver sa mosion, nou pe demann gouvernman pou seryezman revwar bann polisi aktiel e vwar vreman kwa ki pe gagn inplimante, ki pe mars tre bien. Apre vwar kot ki ena problem ki a permet li met an plas nouvo polisi e montre bann aksion ki pe gagn pran pou ankouraz nou popilasion ki pe vyeyi e pou adopte enn kiltir meyer stil lavi ki osi donn lespwar devlopman soutenab nou pep. E se sa ki pou fer gouvernman realiz sa vizion. Msye Speaker, sak individi ena so valer e latitid. En individi gagn inflianse par diferan fakter, tel ki imin, kiltir, media e globalizasion. E nou vwar sa bann linflians ki pe met presion lor nou pep, ki fer ki zot aste e servi kiksoz ki direkteman e indirekteman koz problem pou zot lasante e lanvironnman. E parmi sa bann linflians, i annan enn ki nou pli gro defi, e se pou met bann fleo sosyal anba kontrol. Msye Speaker, bokou sa bann fleo i sorti dan logmantasion konsomasion lalkol e problem reel ozordi ki pe afekte nou bann fami. E kalite lalkol ki pe gagn konsome pe afekte lasante nou sitwayen, zenn kouma vie. Nou bann zanfan pe gagn akse avek lalkol tro fasilman, e sa zenerasion ki pe monte pe grandi dan en lanvironnman kot lalkol i an abondans e kot drog i en tantasion. Zis fer letour dan nou bann laboutik atraver pei, zot pou vwar kot 98% lalkol i gagn vann dan chiller zis akote nou bann soft drinks ek juice, e zis 2% ki vann separeman avek lezot marsandiz dan laboutik. E nou le kone kote problem i ete. 97% lalkol pe gagn vann deryer kontwar e zis 3% dan en liquor store. Be ler 100% nou bann laboutik lor Mahé, Praslin e La Digue i ranpli avek plis lalkol e zot inn garni zot landrwa avek bann gran lavertisman lalkol dan plas ranpli avek prodwi ki bonn sante pou nou sitwayen. I fer nou demande ki mannyer nou ekspekte kapav met kontrol lor sa bann problem, Msye Speaker. Msye Speaker, mon demann loter mosion, Onorab Ghislain, pou met lanfaz dan son wrapping up, pou ki gouvernman i fer en kiksoz lor sa size grander lavertisman lalkol andeor bann laboutik, revwar permi lavant lalkol kot bann ti laboutik atraver pei. Msye Speaker, nou konsian ki devlopman en nasion i depan lor en lafors travayer an bonn sante, e donk nesesite pou mentenir devlopman lasante e sanitasion i bizin reste kouma en priyorite nou gouvernman. Sa ki osi inportan dir, se ki malgre tou bann defi, en gran nonb fami i sirmont sa bann defi sosyal e zot inn gard zot zanfan intak. Prezidan Faure inn deza dir devan nou Lasanble ki sa bann fami merit vinn en laspirasion pou nou bann zenn paran. En zenn fami ki pe monte ozordi pou en sosiete parey Sesel kontign devlop son sekter sosyal. Alors, prenan kont bann defi ki monn mansione, i inportan ki nou reflesi tre bien lor soutenabilite nou bann program e vwar ki mannyer nou kapav integre sa bann fami ki monn mansione, Msye Speaker. E nou bann program sansibilizasion ek prevansion i bizin gagn intansifie, afin ki nou a batir en zenerasion pli rezilian ki kapav dir non. Non a labi drog ek lalkol e evite angaz li dan lezot kalite konportman antisosyal. Nou bizin osi pe kontinielman devlop nou lekonomi, fer li boukou pli solid ki i ete, pli diversifie, pli efikas e pli performan avek bi soutenir sa devlopman sosyal. Msye Speaker, sa mosion i amenn mwa dan nou sistem ledikasion. Sa ki nou bizin fer, se kontign ranforsi ledikasion sivik dan lekol e donn ansegnan mwayin modern pou fer fas avek bann defi ozordi, letan pe koz lor stil lavi avek nou lazenes. E nou rekonet zefor ki nou bann ansegnan i donn nou bann zenn dan lekol. Eskize. I tre interesan pou konn bann program aprantisaz ki bann ansegnan i partaz avek nou bann zenn etidian lekol segonder, ki boukou fwa nou tann dir i napa ase. Msye Speaker, permet mwa mansionn sertin sa bann size: problem lasante ki afekte adolesan, responsabilite lor stil lavi, lasante seksiel, preparasion pou lavi lafami, devlopman paran e zanfan, prevansion labi zanfan, ledikasion lor mentenans parti fizik nou en lekor, presion e ki mannyer pou adres presion, ledikasion lor devlopman lor lemosion, respe e konfidans personel, valer e lasante, ladiet balanse, e labi sibstans e adiksion. Msye Speaker, i pou bien si nou servi en lapros diversifie avek led nou bann volonter pou ankouraz bann zenn koman vie dan bann aktivite pozitiv tel ki spor, kiltir e devlopman personel dan lekol e dan kominote pou elev zot stil lavi. En parti manda bann klib dan distrik se pou ankouraz kominote, spesialman bann ki annan defi sosial, atraver bann program zisteman pou ede elev zot stil lavi. Akoz sikse nou bann program ki met dimoun o sant devlopman e reflekte lor logmantasion lesperans lavi tou nou sitwayen. E nou bezwen kontign envestir dan program devlopman nou lazenes pou etablir lankadreman nou bann zenn pou en meyer kalite lavi ki a servi koman en labaz pou amelior lavi nou bann zenn dan Sesel e evalie retonbe bann program ek plan ki pe gagn inplimante. La kot Konsey Nasional Lazenes i bezwen asire ki kordialman polisi i reste santral dan linplimantasion polisi lazenes atraver tou sekter. Msye Speaker, i enn nou priyorite pou met presion lor gouvernman ki resours i gagn mete, i enn nou priyorite pou met presion lor gouvernman ki resours i gagn mete dan distrik e swete vwar en sanzman, en sanzman radikal dan kalite program, aktivite ki gagn fer lor nivo kominoter. Mo rekonet langazman serten distrik kot pe permet annan bann aktivite spor e kiltirel dan zot sant ek playing field ki ede dan devlopman lasante fizik, moral e sosial. Me i annan distrik ki ankor mank sa volonte pou ankouraz sa bann program parey karate, judo, laklas legzersis, laklas ladans, yoga e lezot ankor. Nou rekomande ki gouvernman lokal i siport linisiativ Prezidan Faure pou elev nou bann program dan distrik, par ankouraz bann distrik ki annan bann bon fasilite pou servi li o maksimam. E mo dir sa akoz i annan ki pa pe fer ase. Msye Speaker, lizour koman aswar, nou vwar boukou dimoun lor fitness trail, lor highway e dan bann gym pe fer zot legzersis fizik. Sa i tre bien. E nou felisit sa bann dimoun ki konsian linportans en bon lasante fizik. Msye Speaker, Sesel, par kont, i annan en mankman bann sinp fasilite kot en dimoun i kapab servi pou fer bann sinp aktivite legzersis dan bann landrwa kle. Permet mwa donn legzanp, Msye Speaker. I annan bann ti laplenn oubien zarden dan lavil e mem dan distrik kot kapab instal bann ti fasilite parey nou vwar kot Fitness Trail Roche Caiman pou fer yoga, oubien enn ti bord linformasion pou kapab gid nou bann dimoun pou fer bann sinp ti legzersis fizik. En pei ki fer sa tre bien, se Lasinn. Partou kot ou pase, dan ti landrwa ki ou kapab vwar bann dimoun diferan laz, kot zot gagn sans pou zot fer bann ti aktivite parey. E sa ki inportan, se boukou sa bann dimoun i bann dimoun aze e zot vreman aktiv. Msye Speaker, i annan boukou ki nou kapab koz lor la kot i konsern nou stil lavi. Me mo pou konklir par met lanfaz lor media. Media i annan en gran rol pou li zwe lor sa size. I annan en mankman bann program ki tous lavi dimoun lor size stil lavi, pli inportan lavertisman, prevansion pou sansibiliz nou pep, e bann lorganizasion pa devret gagn sarze pou bann tel lavertisman ki ava ankouraz dimoun pou viv en meyer stil lavi. E bann lavertisman kot i annan lavant sigaret e lavant lalkol, se sa kot devret ena plis peyman pou zot fer lor sa size lavertisman. Msye Speaker, sa bann problem ki nou pe diskit lor la, ki nou pou diskit lor la ozordi, pa pou gagn rezoud di zour o landime. Me si vreman nou anvi enn Sesel kot nou lafors travayer i enn ki an bonn sante e prodiktiv, nou bizin ansam, dan enn fason kolektif, amenn sa konba kont sa bann fleo sosial ki pe ronz striktir de baz nou sosiete ozordi. Parey Prezidan inn dir, e mon quote, "I bizin enn konba ki zis, mem si i enn konba ki difisil. Me nou bizin fer li enn konba ki vo lapenn. Me pli inportan ankor, i enn konba ki neseser pou fer li ansam pou Sesel," e mon unquote. Mersi, Msye Speaker. Mersi, Onorab Vidot. Onorab Lemiel. Mersi, Msye Speaker. Bonzour, Msye Speaker. Bonzour tou bann koleg manm onorab e tou bann dimoun ki alekout. Msye Speaker, mentenir enn meyer stil lavi i inkorpor diferan eleman. I ena sa laspe mantal, spiritiel, lwazir, sosial, profesionel e imin. I inportan pou note ki sakenn i defini meyer stil lavi a son fason e dapre son kontex. Kiltir se bann tradision, koutim e nou fason viv. Pou ena enn meyer stil lavi, i inportan ki nou pep i gagn edike e sansibilize. A mon avi, mo santi ki i ena boukou sansibilizasion e ledikasion ki Minister Lasante e osi NSC pe donn nou pep lor ki manier pou tou dimoun vey bien ki zot konsome e linportans fer lexersis pou ki nou viv enn lavi pli an bonn sante. Me eski sa bann sansibilizasion e ledikasion pe vreman konsiantiz tou kous nou popilasion? Msye Speaker, mo demann sa kestion akoz ozordi, mo ankor pe vwar boukou dimoun pe konsonm ninport kwa. Junk food ki kontien boukou trans fat e pa bon pou nou lasante. Limonad, lalkol diferan kalite tel ki tipom, tizonn, ki mazorite bann dimoun pe bwar li san mem koupe. E sa pe afekte lasante boukou fam e zom. Konsomasion lalkol, sigaret e drog inn ogmante, sirtou parmi nou bann zenn fi e garson. E sa pe afekte boukou nou bann, sorry. E sa pe afekte boukou nou bann zenn ki ozordi ou vwar zot pa prodiktif dan lasosiete. Boukou dimoun pe fer sex san bon avini. E sa pe fer ki maladi sexiel i o, sirtou parmi nou bann zenn fi, san pran kont lansentman anba laz. Msye Speaker, ler ou regard lor letazer dan bann magazen, nou ankor pe vwar bann marsan pe kontigne inport bann komodite ki pa neseserman bon pou nou lasante. E serten napa okenn valer nitritif. Nou vwar kiksoz parey Twisties, ice cake, serten prodwi ki ekri zis langaz lor so bwat, e ou pa ni kone ki ou pe vreman konsome. Serten kalite delwil, laviann inporte, ki ou pa kone ki zot inn inzekte ladan pou fer ki sa poul i grosi vitman, e lezot kiksoz ankor. A mon avi, mo krwar ki gouvernman i devret inpoz enn tax tre o, oubien mem konsider met enn ban lor sa bann tel komodite, parey lollipop, Twisties, chewing gum, e bann manze ki ena trans fat ladan. I osi ena enn bann kalite labier ki so poursantaz lalkol i vreman o, ki pe gagn inporte ozordi dan nou pei. Mo krwar sa osi inn ler pou gouvernman get enpe ladan e pran serten desizion. Bann fami pe gagn afekte enn kantite avek sa problem lalkol. Parfwa, ou vwar depi mama ek papa toulede pe konsonm boukou lalkol e zanfan i gagn neglize. Apre, sa bann mem kalite dimoun i gagn konsidere kouma bann ka lapovrete. En lapovrete ki limem i met li ladan akoz so stil lavi ki i pe viv. Msye Speaker, loter mosion pe demande ki gouvernman i seryezman revwar bann polisi e aksion pou ankouraz nou popilasion adopte en kiltir meyer stil lavi. Msye Speaker, ler mo'nn fer enn ti resers, mo'nn vwar ki i ena de trwa polisi ki tous serten laspe ki loter mosion pe demande, e sa i konpri National Health Policy, Reproductive Health Policy 2012, National Food and Nutrition Security Policy 2013, Food-Based Dietary Guidelines Seychelles, National Sports Policy, Youth Policy, ki la i pe al gagn revize, National Ageing Policy, National School Nutrition Policy, National Family Policy, ki tous sa laspe viv an bonn sante lor kote sosial. A mon avi, se linplimantasion sa bann polisi ki enn problem. I bizin ena dimoun ki committed pou inplimant e monitor sa bann polisi. Nou osi bizin konsistan dan desizion ki nou pran ler kiksoz pa pe marse dapre polisi. Anplis ankor, nou osi bizin edik nou zanfan depi tre pti pou adopte enn stil lavi an bonn sante. Ozordi zour, ki kantite nou ki chicken and chips, frozen food, manze dan bwat konserv inn vinn nou manze toulezour? Ki kantite nou ki aksepte pou nou zanfan pa fer ledikasion fizik dan lekol akoz nou santi i pa inportan? Akoz zisteman nou bann lekol, fason ki inn gagn striktire, i ede devlop nou zanfan holistically. Setadir, zanfan i devlop mantalman, spiritielman, sosialman, fizikman. Msye Speaker, leta aktiel nou pei i exize ki bann minister, departman, lazans i travay plis ansam. A mon avi, mo krwar ki nou pa bizin enn lot polisi. Prenan kont bann bidzeter resours imin ki gouvernman pe fer fas avek, i inportan ki bann polisi aktiel i gagn revwar, parey loter mosion, ler inn rearanz son mosion, inn demann nou, pou asire ki zot pe reponn bezwin devlopman bann zenn, bann dimoun aze, lafami e dimoun ki pe viv avek enn dezabilite. Pou konklir, mo krwar ki nou merit ranforsi lor linplimantasion e monitoring sa bann polisi ki an egzistans. Evalie serten e modifie kot fodre pou inkli sa laspe viv enn meyer stil lavi. Nou osi bizin kontinielman rod fason fer desann pri bann komodite ki bon pou lasante, akoz pou viv enn meyer lavi, i ena osi enn kou ki al avek. Mersi, Msye Speaker. Mersi, Onorab Lemiel. Okenn lezot manm ki le intervenir lor mosion ki devan Lasanble? Onorab Sophola. Go ahead, Onorab. Bonzour e mersi, Msye Speaker. Tou manm onorab e tou dimoun ki alekout, bonzour. Msye Speaker, loter mosion inn donn enn tre bon apersi lor stil lavi dan Sesel e inn mem donn bann diferan sif pou nou kapav konpar bann fakter ki pe kontribie ladan. Msye Speaker, tre resaman, nou'nn koz boukou lor ameliorasion sistem lasante dan Sesel. E sa inn montre ki pep Seselwa i konserne avek zot lasante. Nou war ki boukou dimoun ki al lopital pou plizier rezon. Parfwa, rezon i valab e parfwa osi non. Mo dir, anou fer manier pou otan ki posib ki nou pa al dan ni enn sa bann sant lasante. Anou fer tou pou pran ka ek nou lasante. I inportan ki nou krwar dan sa tenm, Mon lasante, mon responsabilite. Sa i devret enn parmi nou bann fraz kotidien. Ninport ki landrwa ki nou ete, pou nou pli pran konsians nou lasante. Kan en pep i an bonn sante, i amenn boukou larises dan pei. Mr Speaker, loter mosion inn fer nou konpran ki ena boukou ka lanmor ki arive akoz nou stil lavi. Mo toutafe dakor ki stil lavi i zwe en tre gran rol ladan. Pou mwa, en meyer stil lavi, i vedir ki nou fer tou fason pou reste an bonn sante, osi bien mantalman ki fizikman. I vedir ki nou bezin viv en lavi sinp e sin. Pou sa arive, nou pou bezin pran e met an pratik sa ki nou aprann, eksperyanse e mem temwagne. La enn de fason ki nou kapav konsidere pou ed nou amelior nou stil lavi. Swazir pou nou servi manze natirel e sin. Eliminn ou evite tou sitiasion ki kapav fer nou trakase. Parey, evite mank konprenezon dan nou relasion, dan lakour mem, avek nou vwazin, dan lakominote antie, avek bann manm dan nou fami e koleg dan nou travay. E fer lexersis pli souvan e evit konsomasion lalkol an tro e fim sigaret ou drog. Pran swin avek nou lanvironnman. Sa pa kout en sou, me boukou nou souvandfwa nou neglize. Mr Speaker, i vre ki pei i evolie e ki popilasion i bezin al anlign avek evolision. Me ki pe arive? Souvandfwa, nou oubliy nou kiltir. Nou adopte bann kiltir vini. Mo napa kont, mo napa okenn problem avek kiltir vini, osi lontan ki i pa afekte oubien ena en linpak negatif lor nou prop kiltir, parey mo redir ankor, nou prop kiltir ki pou nou. Akoz dan sa monn ki'nn vinn enn ti vilaz, gras a internet ek bann rezo sosial, nou pa kapav fer koumsi nou pa pe war pli lwin ki nou bann lans, oubien pli lwin ki lalign lorizon nou lanmer. Me si nou pou kopie, anou kopie sa ki bien pou nou kiltir e nou pei. Mr Speaker, ledikasion i koumans dan lakour. Dan mo prezantasion, mo pou met lanfaz lor bann zanfan, lor stil lavi ki bann zanfan i anmene. Lontan, sak fami ti asire ki son zanfan ti manz enn repa balanse par zour, bwar ase delo, manz boukou fri ki ti trouve partou an abondans. Me ozordi, i pa leka. Ozordi, nou bezin donn nou zanfan bann manze vitman parey pasta, burger, zis laviann, pwason, sertin zanfan i refize e i mem dir zot paran, "Mo pa manze sa." Fri lokal pa bon. Nou bezin konsonm sa ki inporte. Si nou amenn enn zoranz lokal ek enn zoranz inporte, nou dir enn zanfan swazir, definitivman, li pou swazir inporte. Me la ankor, inn mank serten ledikasion. Delo i gagny ranplase par juice ouswa limonad ki annan en bon kou ki atase avek. Kan enn ti boutey delo i pa tro ser pou nou kapav gagne. Me pa interpret mwa mal. En fast food enn fwa letan i normal, me pa toulezour. Mo pa krwar ki annan nou ki pa konn sa konsekans fast food lor nou lavi. Me kestion ki mo demande, akoz ki nou kontign fer li kan nou konn so lakonsekans? Si nou paran, nou pa inkilke sa bann bon latitid, bon valer manze e fer lexersis dan nou zanfan, lekel ki pou fer li pou nou? Mo pou donn en lexanp. Pa tro lontan, en madanm i war mwa pe kas mo bred ti fey. I dir mwa, "Ou pe al manz sa?" Mo dir, "Sa i mo prefere, konpare ek sa bann ki nou pou al aste lor bazar." I dir, "Ankor ou? Si mo ti kapav kwi sa toulezour kot mwa, mo ti a bon." Mo dir li, "Me mwa, mo fer li trwa fwa par semenn, akoz mo santi ki ed mwa." I dir mwa, "Kot mwa, si mo kwi sa, mo pou manz mo tousel." Mo dir, "Be ou zanfan pa manz bred mouroum?" I reponn, "Mo bezwen fer enn ti pasta, enn ti chips apar. Si mo kwi bouyon bred ek pwason dan lakour, mo manz mo tousel." Ki sa i montre nou? Sinpleman, nou pe mal edik nou zanfan. Parfwa, paran i dir ou, "Mwa, mo koz ek li, pa pe konpran mwa, mo bezwen esper lekol, ler zot fer PSE, koz ek bann zanfan lor fason ki nou devret pe bien manze." Me la ankor, mo krwar lasosiete, nou annan boukou travay. Boukou travay pou nou fer, pou nou edik tou lasosiete, pa paran, tou lasosiete, depi anler ziska anba, akoz sa i ariv dan tou fami. Mr Speaker, pou Leta Lanasion, Prezidan Danny Faure ti ankouraz tou dimoun pou fer lexersis. Pa bezwen ki ou desann lor stad pou fer lexersis. Lexersis ou kapav fer ninport ki landrwa. Dan lakour kot ou, ou kapav fer lexersis. Mem dan ou flat ou kapav fer lexersis. I ena peron. Ou kapav monte desann. Sa osi form parti lexersis. Pa bezwen. Pa bezwen ki ou ena labiyman spesial pou fer lexersis. Nou bezwen regarde ki rezondet ki nou pe fer lexersis, ki so lobzektif ki nou pe fer li. Mr Speaker, si nou servi nou letan pou nou marse, sa osi i lexersis. Boukou nou, nou pa konn nou pei. Akoz nou pa zanme fer letan pou nou al vizite. E si nou fer letan pou nou al vizite, nou fer letour, nou pe fer lexersis osi, san ki ou realize ou pe met presion lor ou lavi. Tou sa i bann fason ki nou kapav ede pou reste an bonn sante. Lor kote lekol, Minister Ledikasion, anlign avek Minister Lasante, zot inn met an plas en polisi ki konpri en lalis bann manze ki devret pe gagn vann kot lekol. Sa osi i en komansman. E komansman Zanvie sa lannen, bann zofisie minister inn travay de pre avek bann tuck shop operators pou diskit sa polisi avan son linplimantasion. Enn de parmi sa bann kiksoz ki bezwen bien gagn kontrole, i delwil ek disik. Lor sa, mo pou bezwen dir ki pa fasil pou bann tuck shop operators prodwi bann manze, bann healthy food pou nou zanfan, malgre ki zot fer zot mie, akoz tou kiksoz i ser. Si nou anvi ed nou zanfan, la mon pe demann gouvernman pou regarde ki fason ki zot kapab ed sa bann tuck shop operators. E an retour, zot ed tuck shop operators, e tuck shop operators i donn en bon servis nou bann zanfan. Paran i bezwen explik zanfan akoz zot bezwen manz enn tel manze e pa konsonm sa lot. Akoz nou bezwen pa manz manze ki ena boukou delwil oubien ki tro dou. Paran dan lakour e ansegnan kot lekol, nou bezwen vinn model, met an pratik sa ki nou dir. Zot ki pou vinn meyer lexanp dan sa lalit. Mo osi demann ansegnan pou pran enn ti letan dan enn leson pandan lazourne, koz lor la. 5 minit i ase. Oubien fer zot leson integre avek sa topik reste an bonn sante. Pa depan zis lor PSE teacher pou fer sa, akoz sa i enn lager pou nou tou. Pou komanse, i pa pou fasil, ni pou paran, ni pou tuck shop operators, ni pou zanfan, ni pou lakominote an zeneral. Akoz nou tou, nou konnen ki larealite lavi i parfwa difisil, sirtou avek sa mank e osi sirtou bann pri lor sertin komodite. Me pli tar, tou dimoun pou kontan e fier ler nou kapab war benefis sa polisi. E ler rapor medikal a gagn pibliye e nou a war nou ka mortalite an relasion avek nou stil lavi inn desann konpare avek bann lannen presedan. Nou tou koman enn pep, nou pou kontan e fier. I vre ki pou pran enpe letan pou sa konsep gagn aksepte par lakominote, me gradielman i pou vini. E sa, i pou vinn enn gran pa pou nou pei e pou nou pep ki pou pran kontrol lor so lasante. Pou fini mo lintervansion, mo pou dir ki mo pou donn mo sipor total sa mosion, akoz mo pa ti a swete war enn mo frer ou ser kit mwa zis akoz so stil lavi, oubien zis akoz i pa'nn tro kapav pran swin avek so lavi. Mersi, Mr Speaker. Mersi, Onorab Sophola. Mo ti a kontan zis fer enn ti remark lor sa zafer bouyon bred. Ankor petet enn tipe, i edik enn tipe nou bann dimoun deor. Mo ena mwa enn ti zanfan, biento li pe al gagn 8 an. So laz 6 an, mo ti amenn li dan enn restoran. Ler ti demann li ki ti anvi manze, li ti dir ek mwa, "Papa, demann zot si napa bouyon bred." So, i ena ti zanfan, i ena zanfan, mo krwar, ki kontigne pran sa stil lavi ki, parey Onorab Sophola dir, enn stil ki healthy, me nou pran, nou met akote. Bon, avan nou break, mo ti a zis kontan fer mansion ki Lasanble Nasional, de tanzantan nou gagn bann viziter ki vinn zis drop in, zot on holiday Sesel, zot drop in. Vandredi mo ti gagn ankor, i ti lor holiday Sesel ek so misie, enn sekreter ek Parlman Indien, Lok Sabha, ki ti vinn fer enn vizit kot Lasanble e apre ti pas enn ti moman kot mwa. Inn rankontre Madam Clerk tou. E ozordi, kekfwa la mo bizin sanz langaz. This morning, we'd like to welcome couple who are actually visiting Seychelles, and they've decided to visit the National Assembly, and they seated in the gallery just to follow the debate. Unfortunately, the debate is in Creole, but we welcome you. And we would also like to invite you, we're going to have a break. We invite you to have tea with us, with members of the National Assembly, and of course, we can exchange greetings and ideas. Bon, nou direksion apre ki nou pou pran, Minis Adam pe vini pou prezant sa Bill lor Human Rights Commission. So nou pou move away from the motion e nou pou al direkteman lor Bill ler nou rantre 11 er. E apre, ler nou fini ek Bill, nou ava pran kontiniasion motion. Ok, so nou pou adjourn e nou ava repran 11 er.